Салам, салам! Салам манпа пӗр курсра вӗренекенсене! Салам манпа пӗр аслӑ шкулта ӑс пухакансене! Салам мана палакансене! Салам ҫак кӑларӑма пӑхакансене! Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑма хатӗрлекенсем чӑваш ҫамрӑкӗсене ҫав тери пысӑк салам яраҫҫӗ. Акӑ ӑшӑ ҫуллахи кану кунӗсем сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗҫ. Яшсемпе хӗрсен каллех парта хушшине лармалла. Алла кӗнекепе тетрадь, ручка, кӑранташ, телефон, планшет тытса ӑс пухма пуҫларӑмӑр. Ҫапла-ҫапла интернет туссемпе хутшӑнма е ВКонтакте сетьра ларма ҫеҫ мар, ӑслӑ кӗнекесемпе статьясем вулама та кирлӗ. Чи малтанах ҫак кунсенчи чи паллӑ пулӑмсемпе паллаштарар. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне, тен, эсир те хутшӑнма май тупатӑр. Кирек хӑш халӑх та асра юлалли хаваслӑ самантсене юр-кӗвӗпе уявламасӑр ирттермест. Чӑваш наци музейӗнче музыка инструменчӗсен тӗнчинчи ҫулҫӳрев курав уҫӑлнӑ. Унта авалхи чӑваш кӗввине шӑрантармалли инструментсемпе паллашма май пур. Ҫак музыка хатӗрӗсем янрасан чунра ӑшӑ туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫитес ҫул Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ пулӗ. Чӑвашсемшӗн вара ку Нарспи авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнипе палӑрса юлӗ. Пушкӑрт Республикинчи Слакпуҫ ялӗнчи музейре халӗ те унӑн поэзин асамлӑхӗ упранать. Вӑл халӗ те чӑваш ывӑлӗсемпе хӗрсене пултарулӑхра ҫирӗп утӑмсем тума хавхалантарса тӑрать. Сывлӑхпа спорт кунне кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ хушнипе пуш уйӑхӗнчен ирттерме пуҫланӑ. Иртнӗ шӑмат кун та мӗнпур физкультура керменӗсенче спорт кунне паллӑ турӗҫ. Ҫав кунсенче спортзала, бассейна, катока тата ытти ҫӗре те тӳлевсӗрех кӗме пулать. Малалла спорт кунӗсем юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче, чӳкӗн 22-мӗшӗнче, раштавӑн 20-мӗшӗнче иртӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тӗрлӗ регионсенчен килме палӑртнӑ кире пуканҫисем Раҫҫей Кубокӗшӗн ӑмӑртӗҫ. Республикӑри пӗрлештернӗ команда сумлӑ ҫак ӑмӑртӑва хӗрӳ хатӗрленет. Чӑваш командинче пурӗ 15 каччӑпа хӗр. Тупӑшӑва 30 ытла регионтан 200 яхӑн ҫын ҫитнӗ. Чи вӑйлисем вара Гамбургра иртекен тӗнче чемпионатне кайӗҫ. Тата тепӗр савӑнӑҫлӑ пӗлтерӳ. Шупашкарти «Эмоция» ташӑ ушкӑнӗ пӗтӗм Европӑна тӗлӗнтернӗ. Хулари искусствӑсен пӗрремӗш шкулӗнчи ташӑҫӑсен ушкӑнӗ тӗнчери Польшӑра иртнӗ фольк-фиеста фестивале хутшӑнса чаплӑ кубок ҫӗнсе илнӗ. Ют ҫӗршыври куракансене тата мероприяти йӗркелӳҫисене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑвӑн евӗрлӗхӗпе илӗртнӗ. Сцена ҫинче тухса вырӑс халӑхӗн ташшине, тутарсен илемлӗ хусканӑвӗсене тата эрешлӗ чӑваш ташшине ташласа кӑтартнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн 82-мӗш сезонне уҫрӗ. Ҫавӑнпа та театра савакансем Трактор тӑвакансен керменӗн залӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Иовлев хайланӑ «Пирӗн атте авланать» пӗрремӗш пьеси тӑрӑх лартнӑ комеди пырса курма пултарчӗҫ тата Иосиф Трер лартнӑ «Чӗрӗ сӑмах» спектакльпе те киленчӗҫ. Ҫӗнӗ кун акни шӑтма вӑхӑт ҫитсен, Ҫӗн кун умне хура ҫӗр айӗнчен Хӗвел калчи пулса, хӗвеллӗн сарӑлса хӑюллӑн чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ тухӗ. Чӑваш наци библиотекинче кӗнеке пуянлӑхӗпе ҫеҫ мар, ҫӗнӗ йышши панулмисемпе паллашма пулать. Авӑн уйӑхӗ вӗҫлениччен кунта тӗлӗнтермӗш панулми курав ӗҫлет. Салампи ашшӗ Александр Артемьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май литература музейӗнче пултарулӑх каҫӗ пулчӗ. Ҫыравҫӑ чӑваш литературинче питӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ. Унӑн хайлавӗсене вуласан кирек кам та шухӑша путса пурнӑҫри япаласем ҫине урӑххӑн пӑхӗ, тавра курӑмне пуянлатӗ. Шупашкарта пурӑнакан ҫемьесем ачисене сайра хутра тӗл пулакан ят хума тӑрӑшаҫҫӗ иккен. Ярамир, Елисей, Дамиан, Дионис, Эдгар, Ярослава, Доминика, Мадонна, Ирбина тата Камелия ятлӑ каччӑсемпе хӗрсем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен ҫумне Дамир, Демид, Ульвира, Диана тата Авелина хутшӑннӑ. Пӗлтӗр чи анлӑ сарӑлнисем Дмитрий тата Анастасия пулнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ятсене 46 арҫын ача тата 53 хӗрача валли суйланӑ. Шӑматкун авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче хулари стадионсенче ГТО комплексӗн нормативӗсене паракансен фестивальне йӗркелерӗҫ. ГТО значокне тивӗҫ пулмашкӑн турник ҫинче туртӑнмалла, 100 метр чупса тухмалла, инҫете сикмелле тата выртса алӑ ҫинче ҫӗкленмелле пулчӗ. Кӑмӑл пуррисем хӑюллӑнах хӑйсен вӑйне виҫме пултарчӗҫ. Манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина ҫав тери маттур та пултаруллӑ каччӑпа паллашнӑ. Ун пирки вӑл пурне те каласа пама хатӗр. Мана та кӑшт пӗлтерчӗ. Азамат Балтаев чӑваш каччи Чехире пурӑнать, медальер ӑсталӑхне туптать. Яблонец Нацньюсоу хулинчи ӳнерпе промышленноҫ колледжӗнчен вӗренсе тухнӑ. Вӑл Чехи Республикин кӗперисем патшалӑх конкурсӗнче 5000 тенкӗлӗх крон ӗлкине хатӗрлесе ҫӗнтернӗ. Асамат пирки тӗплӗнрех Регина хӑй каласа парӗ. Салам пултӑр пурне те! Паян эпӗ сире Асамат Балтаевпа, медальерпа паллаштарасшӑн. Ӑна тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Асамат, сывлӑх сунатӑп сана. Салам. Салам пултӑр пурне те. Асамат, кала-ха, мӗнле-ха ҫак профессине кӳлентӗн-ха? Питӗ интереслӗ вӗт-ха вӑл. Ну, чи малтан калас килет ӗнтӗ эпӗ. Ҫак медальер пулмашкӑн эпӗ Чехинче вӗренсе тухнӑ. Чехинче эпӗ 15 ҫултанпах вӗренеп. Малтан кунта начальнӑй школ вӗренсе пӗтернӗ те эпӗ. Вара мана Чехине вӗренме янӑ аттепе анне. Ман, ман атте те ҫавӑн пек ҫав ӗҫпе ӗҫлесе пурӑнать вӑл. Вӑл вӗренсе тухнӑ академинче. Халь ӗнтӗ эпӗ вот пӗчӗкренех вӑл мӗн ӗҫленине курса эпӗ те ҫав ӗҫе суйласа илтӗм. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Балтаевӑн аслӑ ывӑлӗ Асамат пӗчӗкренех алӑран киҫтӗк яман. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнчи хуласем чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗпе кӑсӑкланнӑ. Пӗрмай шӑллӗпе пӗрле ашшӗпе амӑшӗ каланӑ юмахсене ӳкерчӗкре сӑнарланӑ. 15 ҫултанпа Чехири вӗренӳ мастерскойӗнче маркӑсем, укҫасем, паллӑсем тума вӗреннӗ. Пӗрремӗш конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫ Раби керменӗ. Либерец облаҫӗнчи 40 крона тӑракан укҫана та вӑлах хатӗрленӗ. Унпа ытларах туристсем усӑ кураҫҫӗ. Вӑл пирӗн укҫана куҫарсан 80 тенкӗпе танлашать. Кӗнеке хуплашкисене чӑваш кулӑшӗсене илемлетме те пултарать Асамат. Алла диплом илнӗскер Чехири фирмӑсемпе ҫыхӑнӑва татмасть, тӗрлӗ саккассем пурнӑҫлать. Асамат, ҫак ӗҫе пурнӑҫлама мӗнрен пуҫӑнмалла-ха? Чи малтан медале шухӑшланинчен пуҫлаҫ. Малтан шухӑшламалла, шухӑшласа тупмалла эскиз, Мана пирӗн тӑван чӗлхепе Элке те пӗр-пӗр. Элкене шухӑшласа тупмалла, каран ӳкерчӗк пек ӳкерчӗк пек ӳкермелле ӑна. Мӗн шухӑшланине ҫав тем, тема ҫинчен мӗн хӑв шухӑшланине ӑна ӳкерчӗк ҫинче питӗ лайӑх кӑтартмалла. Детальсен таранчченех веҫех ӳкерсе ӳкермелле ӑна. Вара ӑна ӳкерчӗк ӳкернӗ хыҫҫӑн гипсовый форм, гипсовый калӑп, гипс калӑп ҫине ҫаврака калӑп ҫине ӑна куҫармалла. Куҫарнӑ хыҫҫӑн ӑна тӑмран калӑпламалла. Тӑмран калӑпласа пӗтернӗ хыҫҫӑн вара гип, гипсран юхтарса ӑна эпир хатӗрлетпӗр. Гипсран хатӗр пулать вӑл. Вара ҫав гипсран хатӗр калӑпне эпир чешский укҫа-тенкӗ дворне сдавать тӑватпӑр. Вара ӗнтӗ унта ӑна компьютерный компьютерсемпе, станоксемпе копи хывса илсе ӑна тӑватӑ хут пӗчӗклетеҫҫӗ те тимӗрӗ ҫине касса кӑлараҫҫӗ. Ҫав касса кӑларнӑ тимӗрсене штамп теҫҫӗ. Вара ҫав юлашкинчен штамп штампсене усӑ курса тӗрлӗ металсенчен вӗсем медальсене пичетлеҫҫӗ. Пичетлеҫҫӗ йӗсрен, кӗмӗлтен, ылтӑнран. Азамат, сан чӑваш монетине кӑларас шухӑш ҫуралман-и? Чӑваш монетине, тӗрӗссипе каласан, ҫак медальсене эпӗ тума пуҫланӑ чӑваш монетинчен. Пирӗн тӑван монетинчен. Ӑна эпӗ ак ҫакӑнта та лартса хунӑ. Ҫак монета вӑл ак ҫакӑнтан ман медальер ӗҫӗ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ак ҫакӑнта вӑл ку вӑл ман преддипломный ӗҫ колледжра вӗреннӗ чухне тунӑ. Кунта те эпир мал енче курма пултаратӑр пирӗн Турхан палли ку. Турхан палли вӑл арӑслан. Вӑл пӗлтерет, вӑл сыхлат хӑйӗн йӑхне, хӑйӗн хулине сыхлат. А йӗри-тавра, йӗри-тавра кунта хӗвел палли. Ак ҫакӑнта ҫавӑрсан пирӗн эпӗ кунта хамӑрӑн паллине тунӑ. Йӑх палли вӑл пирӗн Балтай йӑх палли кунта. Вӑл пӗлтерет ӗнтӗ пирӗн йӑх вӑл турхансем. Ну, ӗлӗк пирӗн йӑх турхансем пулнӑ вӗсем. Ялсене пӑхса тӑнӑ, унта хуласене пӑхса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та ҫав ҫавна аса илтерес тесе эпӗ ҫавӑн пек медаль тума шухӑшланӑ. Малашне эс тата мӗн туса ӗлкӗресшӗн-ха, мӗнле ӗмӗтсемпе пурӑнан? Малашне те халӗхе эпӗ икӗ образовательный учреждени вӗренсе пӗтернӗ, ман халь заказсем те пур. Ҫавӑнпа та ҫав заказсене усӑ курас килет ман. Халӗхе те эпӗ вӗсене усӑ курса Чехинче ӗҫлесе пурӑнап. А малашне тата маларах пӑхсан ӗнтӗ эпӗ мӗнле те пулин академинче вӗренес ҫинчен шухӑшлап. Эпир пӗлсе ӗненсех тӑрап. Халь вӑл аталанать унти темӑпа медальсем туса. Пӗчӗкрен вӑл аталаннӑ хамӑрӑн историне тӗпчесе вӑл ҫакӑн патне ҫитет. Мӗшсессӗн пулмалла вӑхӑт, халь тумалла мӗн тума пулать? Мӗн тума хушаҫҫӗ? Ҫавӑнпа ун пӗлӳ туптанать, ӑсталӑх туптанать. Малалла эп шутлап, пирӗн республика пуянланса, хӑйӗн значокӗсем, хӑйсен медалӗсем пулса эпир малалла питӗ вӑйлӑ аталанатпӑр тесе шутлап. Асамат, санпа калаҫап та эп тӗлӗнсе тӑрап. Мӗнле-ха эс Чехире пурӑннӑ ҫын тӑван чӗлхене манса кайман? Хальччен те тап-таса чӑн чӑвашла калаҫан. Вот мӗнле-ха ҫемӗк упраса хӑварма пултарнӑ ҫак туйӑма? Татах ӗнтӗ кунта кунта калас килет тавтапуҫ. Манӑн аттепе аннене, мӗншӗн тесен вӗсем пӗчӗкренех манпа тӑван чӗлхепе калаҫнӑ. Халь унта пӗчӗкренех калаҫнипе унта вӑл манӑнмасть вӑл. Вӑл эпир калаҫма хӑнӑхнӑ, пӗчӗкренех илтнӗ, калаҫнӑ. Атте вӑл культурӑпа питӗ кӑсӑкланнӑ, ҫав япаласене илтсе пӗчӗкренех вӑл пуҫра тӑрса юлнӑ. И вӑл пирӗн тӑван чӗлхе вӑл чӗрене ӑшӑтать яланах, вӑй парать. Ҫавӑнпа та чеххинче те эпир нихӑҫан та манса каймастпӑр тӑван чӗлхене. Ахальтен мар пирӗн ваттисем каланӑ, пирӗн халӑхпа ҫыхӑнас тесен пирӗн тӑван чӗлхене пӗлмелле тенӗ. Пире унта хисеплеҫҫӗ, эпир чӑваш пулнипе. Ӗненӗр мана, эпнӗ хам ҫинче веҫех туйса илтӗм. Хӑҫан эпир каларӑмӑр, эпир Российӑран, вӗсем пирӗн патне ӑшӑ куҫпа пӑхмарӗҫ пӗрремӗш кунранах. Анчах та хӑҫан эпир каларӑмӑр, калаҫрӑмӑр тӑван чӗлхепе, вӗсем калаҫ, ну эсир ведь калаҫмастпӑр вырӑсла тесе. Вӗсем ӗненместчӗҫ, мӗнле ҫакӑн пек чӗлхе пулать, эсир пиртен кулатӑр тетчӗҫ. Вара эпир хӑҫан Асаматпа телефонпа калаҫнӑ чухне те вӗсем класӗпех тухса итлесе тӑратчӗҫ. Яш чух ҫамрӑк чух кӑларма пӑхакансене мӗн сунан-ха эс? Эпӗ яш чух, ҫамрӑк чух пӑхакансене ну, чи пӗрремӗшӗнче эпӗ ҫак программӑна пӑхма сунатӑп, мӗншӗн тесен эпӗ хам нумай пулмасть ҫак программӑна пӑхма пуҫланӑ, вӑл питӗ кӑсӑклӑ, тӑван чӗлхене эпӗ илтеп, вӑл, вӑл та питӗ усӑллӑ. Ну, ӗнтӗ тата тӑван чӗлхене манса каймалла мар, унпа калаҫӑр, ан хӑрӑр. И тата ӗнтӗ хӑвӑрӑн ӗмӗтсене пурнӑҫлама сунатӑп. Студентсем сессирен сессиччен хаваслӑ пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ техникум университета вӗренме кӗнисем шута илӗр ҫакна. Лекцисене ҫӳремелле мар тенине пӗлтермест ӗнтӗ ку. Экзаменсене хӑвӑрӑнах тытмалла пулать вӗт. Занятисенчен пушӑ вӑхӑтра вара тӗрлӗ енлӗ те хаваслӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Хулара секципе кружок тем чухлех. Калӑпӑр, хӑшӗ-пӗри урам ташшисене вӗренме пултарать. Ҫак кружока хам та пӗрремӗш хут кайса куртӑм, анчах та мана питӗ килӗшрӗ. Шупашкарти ташӑ ӑстисем час-часах Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Евгений Ясмаков ташӑ тӗнчине 2000 ҫулта кӳленнӗ. Кашни кун вӑл пилӗк-ултӑ сехет ташлать. Малтанах вӑл брейкинг ташлама вӗреннӗ, кайран ытти урам ташшисен пӗтӗм тӗсӗсене хип-хоп, хаус-дэнс, поппинг, локинг, крамп тата ыттисем те. Ытларах ӑна ҫак хаваслӑ ташӑсенче кӗвӗсем килӗшнӗ. Хӑйне ирӗклӗ тытма май пулни, ташӑсем кӑмӑла ҫӗклентерни килӗшет ӑна. 2007-мӗш ҫултанпа вӑл хӑй ҫамрӑксене ташлама вӗрентме пуҫланӑ. Урам ташшисене вӗренес кӑмӑллисем чылайӑн пулнӑ. Паянхи куна ун патне ҫӳренӗ ҫамрӑксем чылайӑшӗ ытти хулара пурӑнаҫҫӗ, Раҫҫей шайӗнче ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ташлама юратакансем Бас to Move командӑна йӗркеленӗ. B-Boy Mongol. Last 3 minutes. Son 3 dakika arkadaşlar. Last 3 minutes. Whoa. Oh. Yiva. Okay, okay, okay. Шупашкар хули урам ташшисемпе илемленсех пырать. Раҫҫейре те вӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Евгенийӗн ҫӗнӗ сезон пуҫланать. Унӑн тӗллевӗ – ҫамрӑксене вӑй-хӑват кӗртесси, хӑйсене ирӗклӗ тытма вӗрентесси, пултарулӑха аталантарма пулӑшасси. Унӑн ӗмӗчӗ – хулара пысӑк ташӑ шкулӗ уҫасси тата ҫамрӑксене нумайрах явӑҫтарасси. Ташлакансем час-часах Раҫҫейре иртекен тӗрлӗ ташӑ конкурссемпе фестивальсенче хутшӑнаҫҫӗ. Елизавета Пономарева вара урам ташшисене виҫӗ ҫула яхӑн ташлать, хӑй те вӗрентме пуҫланӑ. Хӑйӗн тапса тӑракан вӑй-халапӗпе, хавхаланӑвӗпе Мускавра, Чулхулара, Сызраньте, Самарӑра, Хусанта, Санкт-Петербургра пурӑнакан яш-кӗрӗме те ҫак ташӑ юхӑмӗпе туслашма пулӑшать. Нумаях пулмасть Турцире иртнӗ Underground Funky Bass тӗнчери ташӑ фестивалӗнче брейкингра тата хаус-дэнсра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Russia. Okay, round. Юпа уйӑхӗнче пирӗн патра ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулӑм иртет. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум пулӗ. Унта ӑста политиксемпе спортсменсем, тренерсем ҫеҫ мар, студентсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен пурӗ 90 вӗренекен волонтер пулма килӗшнӗ. Форум ӗҫ-хӗлне ҫутатма, тӗрлӗ ҫӗртен килекен журналистсене пулӑшма вара ятарласа университетӑн журналистика уйрӑмӗнчен вунӑ ҫынна явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсемпе Мускав специалисчӗсем юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ятарлӑ вӗрентӳ ирттерӗҫ. Халӗ вара Шупашкарти ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗнче тӗрлӗ тренингсенче студентсене ушкӑнра еплерех ӗҫлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ волонтер тахҫанах пулас тесе шутланӑччӗ. Пирӗн университетра волонтерсем нумай, эпӗ вӗсемпе тахҫанах паллашнӑ пулнӑ. Халӗ хам та волонтер пулас тесе шутларӑм. Халӗ эпӗ руководитель пулса ӗҫлетӗп спортивный волонтерство енӗпе. Ҫавӑн пек пысӑк форумра пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп. Питӗ интереслӗ пулать тесе шутлатӑп, питӗ кӗтетӗп. Вӗренӳ пынӑ май волонтерсем хулан графика карттипе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ, форумра хӑйсене мӗнле тытмаллине, йывӑрлӑхсем сиксе тухсан ӑна мӗнлерех ҫӗнтермеллине вӗренеҫҫӗ. Эпӗ ҫак форумра интереслӗ ҫынсемпе паллашасшӑн, ҫӗнӗ ҫынсене курасшӑн, ҫӗнӗ туссене тупасшӑн. Питӗ кӗтетӗп ҫак форума, мӗншӗн тесен нумай хатӗрленетпӗр, тахҫанах хатӗрленетпӗр, хӑвӑртрах пултӑр тесе шутлатпӑр. Пирӗн хулара ҫавӑн пек пысӑк форум пулать тенипе питӗ мухтанатӑп. Пирӗншӗн вӑл пысӑк чыс, пирӗн университет валли те питӗ интереслӗ опыт. Наци кросӗ пирки пирӗн ҫӗршывра илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Кӑҫал та республикӑра кӗрлесех иртсе кайрӗ вӑл. Чӑваш Енре 60 000 ытла ҫын старта тухрӗ. Ҫамрӑксем ҫакӑн пек халӑх йышлӑ пухӑнакан пулӑмсене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлес шутпа юрӑ уйне эпӗ те чуптартӑм. Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек йышлӑ спорт уявӗ 11-мӗш хут иртрӗ. Шупашкарти Кӳлемӗш хӗррине ҫын самаях пуҫтарӑннӑ. Малтанах 4 километра ҫамрӑксем чупса тухрӗҫ. Ку чи пысӑк ушкӑн пулчӗ. Вӗсем хыҫҫӑн 2015 метра республика тата хула пуҫлӑхӗсемпе пултаруллӑ чӑваш спортсменӗсем, пара спортсменсем чупрӗҫ. Ҫак дистанцие ҫитес ҫул Шупашкарта иртекен командӑсен хушшинче Европа чемпионатне халалланӑ. Пӗлтӗр хутшӑннӑччӗ 53 пин те 792 ҫын. Кӑҫал ҫанталӑк лайӑх пулнӑ майӑн шанса тӑратӑп, 60 пинтен, наверное, иртсе каятпӑр. Вӑл савӑнӑҫлӑ кун, чӑн-чӑн уяв, шанса тӑратӑп, пирӗн ҫынсем, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем тата нумайтарах хутшӑнса хӑйсене хӑйсем сывлӑхне перекетлесе шанса тӑратӑп. Чылайӑшӗ чупӑва ҫултан ҫул килет. Петровсен ҫемйи вӗсен хушшинче. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӗсемшӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Кашни ир вӗсем зарядка та тӑваҫҫӗ. Паянхи праздникре Всероссийский день бега кросс нацинче пӗр улттӑмӗш хут хутшӑнатпӑр. Хамӑр ҫемьепе паян кӗҫӗнни килеймерӗ. Ну, эпир иксӗмӗр паян чупса тухрӑмӑр. Вот. Малашне те яланах хамӑр примерпа ачасене сан пек воспитать тӑвасшӑн. И ыттисене те сан пек совет парап. Хӑйсен примерӗпе ҫамрӑк нацине пример паччӑр. Яланах спортпа туслӑ пулмалла пултӑр. Чупура малти вырӑнсене тухнисене ятарлӑ парнепе хавхалантарчӗҫ, Европа чемпионатне хутшӑнма май паракан сертификат. Анчах та малти вырӑнсене тухманнисем те пӑшӑрханмаҫҫӗ. Вӗсем кунта уява хутшӑнса савӑнма килнӗ, ҫак тӗллеве туллин пурнӑҫланӑ та. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Шел пулин те, сирӗнпе сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Пирӗн тепӗр кӑларӑмччен лайӑх пурӑнӑр, чипер юлӑр!